جن و جین و جینداری جنê rabe ser xwe tu destan vemal. Dirextan girê de li bejna delal. Digel min were da bikin em xebat, li ser min li ser te felata welat. Wekî min tu xweş dawer û bîrewir, dixwazim bi hev re herin ceng û şer. Bi tektîk û bi bîr û bi can û bi dil, bi hev re herin pêş hemî mil bi mil. Ne ku şer dixwazin ne jî hirç û hov, dixwazim bijîn em wekî her mirov. Dema em ji qada xwe derxin neyar, jin û mêr jinû ve dibin dost û yar. Bi rûmet dijîn tev çi mêr û çi jin, li te xweş û pîroz dibit ev bejin. Tu şal û qedîfe li bejna xwe ke, şeva serxwebûnê bi bejna xwe ke. Berê xwe bide xwendin û zanebûn, tu xweş ke bi destê xwe her cî û şûn. Li kar be, bi kar be wekî her kesî, gula geş be her dem, ne pelçilmisî. Tu hozan û rêzan be ey xwişke can, bi te xweş dibin ev hebûn û cîhan. Tu rindî, tu gewrî, tu boza minî, tu daxwaz û armanc û doza minî. Ez û tu ji hev hatine weke hevin, li pey hev diçin em çi roj û şevin. Tu pingava jînî, gelek kûr û dûr, tu nexşê evînî bi pertav û nûr. Hezaran ji salan tu pişt perdema, perîşan û bindar û pejmerdema. Li ser te hezar sal e ev toz û gij, li zozanê jîna te tên berf û mij. Veşartî tu hiştin mirovên nezan, berê bejn û bala te xwarin dizan. Bixwîne, bibîne çi qa paşketî, bizane di jînê çi reng hêşetî. Tu xwe û tu dê ye, xwedê û xwedî, meyandin keyandin te em bêfedî. Serê xwe ji xew rake ey şêremê, bibîne çilo jin dijîn vê demê. Bi xwe bixwîne, bixe dest xwedar, li bin destê mêran nemêne hejar. Bi dil şoke carek ne zor û qelen, bi hev re bijîn win bi şadî û ken. Tu çavên xwe berde yekî xwendevan, belê tev bide wî bi sal û mehan. Nebêje ji her kes ku zengîntir e, ku hozan û rêzan bî hêçêtir e. Bilindî, ciwanî hebin pir xweş e, belam rûmeta wî ne çerm û leş e. Bi destê xwe bigire du sed mûm û fend, li her der binêre çi şar û çi gund. Yekî peydeke, lê bizan ey ciwan, guhê xwe mede bejn û çav û riwan. Dilovan û zana û serbest û mêr, di rojên şeran de bibî mêre şêr. Çi qa jêre dil nerm û rûgeş bibî, bizane dilê wî bi te xweş dibî. Ji wî pêve dil mede kesî, wî jin, ji her du rexan ve divê heskirin. Keçanî, jinîtî ne rengê hevin, di jînê de çêkin bi hev re tevin. Di jînê de mêr zanibe kanîye, tenê zanibe ku te ew anîye. Belam çare nîn be divê tin civîn. Kirasek tenik wergire lê bi şev, tu bişkîne jêre şekir lê bi dev. Tu pêra xwe berde ji heftê du car, nivîna te jêre nebî kevnewar.
پراجه نخوازه بره او بدی تجاران جویره مبیجه گدی تچاوین خو بگره جکنجه بها نبیجه جویره دخوازم نها بویره مخوازه هری هر دور جدر و کهات زود رابج ببر بدف کنو روگش ببر دهره اگر دل نخوش بی هنک جیگره بلم جیر شکر جلیوان بریش بنازی و یاری تپرسام ببیش لبروی ترونه لبر دل بده تدستی وی بگره هنک تف بده وی دل خوش بکه لی بنوز و بناز جچاوان جلیوان تو ماچک بخواس به هفره اگرون هرن جارکی لچای خاناکی یان هرن بارکی لهاویر ونیره هلا کی هیه چه بیجی تجیره ببیجه ویه لمودان مپرسه تنی پاقجی تمالی خودی که ببیر و مجی تروگش به کنگی کو میوان هبن نخاسم حوالی تبن گبیجه چه بینه وری نسوک تجارک مبینا بکینو برک لمالی چه پیدا دبی دینه بر بشادی تو دینه دبی وک شکر تو پیوان بکیشه و پاشی ببیش تو آواروی شرمیکاران مریش شکر گردخوازی بباری جکن بپشک و رنگ گلان لیو چن بحرحر مکن گر بخواه کاربی هیا کو تجارک جی ناچار دبی بمیوان را در کف بشادی و خوش حتا بردری جی تو پیره بمش تو پرسین شیرین هنگوین جیره بیش بنرمی ببیجه ندور و دریش لنک هفنشین خواه ایریش مکه لدجمن جی قان خواه تفخیش مکه تو پیوان مبیجه گلک پوچو خاف بهونه بریسه مکه وک جراف تو مکشینه چاوان مکه وک تناس ببیجه او برسف جپیشبر بخواس اگر کاری بی تملوی گه بدیر که کوتن جزیف بن نگوتن جزیر بکرتی ببیجه دریش گه بده تو پیره هره تا بچی سرسده بکردی بچوکان تو خوش هیم بکه بنازی تو زاری خوشیریم بکه تو توره بخوینه به توره بخوین برا دل تجیبت جوین و اوین تو تیخه دل خواه مروف پروری چه قنجکو دوری نقنجی هری خوهلکه و ماله دما خوارنه مخانیف پیانک کو تو ناچنه گراره کو تیخه پیانا مزن مهیله کو زاروک لبر رابزن لسر ماسه دینه بکه رنگ بوک لهاویر تو دینه پیانین بچوک لراست کیرو کفچی چتل دینه چپ بچوک چه کپاری بجو خوش دگب بکیرو چتل جیکا گوشت لی بخواه اگر کو مریشک بی بدستان بخواه لی مجول با ببینا فره تشینی بخوی پیره هیچه تره بچوکان لسر کرسیان دین تف اگر کو نکاری بخوی تی خدف گلک باشه زاروک دگل و بخون کو میوان هبن چه تره کو نخون لپی خوارنی فیکیک گر هبی بخون کو لوا اب خوشی زیده بی اگر کو نبی چای که چه بکی برا بین فره بی کو دست پیدکی دوی خواه بفرچه بشو خشک جان بلا بی قریش بن زمان و دران بصابون دستان بشو پاک و رند لباجر بجی یان لکون و لگند دوی پاقجی تم لبیرا تبی
جبوک و دمالê xweşî zêde bî. Xesû jimbir û jinitî û ew hewî, ji bîra xwe bavêj nema lewlewî. Bi hev re bijîn wek xuh û wek bira, di malê xwendin hebî ew çira. Tu hîn bi hemî tiştê baş ê kevin, teşî ristin û jendin û hem tevin. Di ber ve hemî tiştê nû çê dibin, jin û mêr bi hev re gerek hîn bibin. Tu çav bermede destê bav û bira, li cem xwe meke wek senem tim pera. Eger hatina te bi destê te bî, ew ê rûmeta te gelek zêde bî. Binêre ji mêşê ku tê hingivîn, li cem her kesî ew dibî wer şêrîn.